Hai teman-teman, sekarang aku mau main merpati. Itu dia merpatinya. Merpati. Merpati apa burung dara tuh? Merpati bisa, burung dara bisa. Wih deh. Maininnya gimana emang? Nanti kan dikletek. Mete. Emang udah giring? Udah, Mana? itu giring, tapi suka ke sana. Terus? Itu juga agak giring. Teman-teman cewekannya ada di dalam kandang, yang cowok di luar. Terang ya? Mau dikeplek nggak ya? Iya dong. Ah iya, papa Emang- yang lepas. Kita ada berapa tuh? Ada Ada berapa pasang 4 burung? pasang. Ada 4 pasang terus. Yang satu bertelur. Oh, yang satu di dalam kandang ya, Mm-mm. lagi ngerem ya. Mm. Terus, nah ini kayak gini kelakuannya. Burung darahnya takut lah kalau digituin. Ambil cewekannya, panggil. Buruk. Iya. Hei. Giringan. Lagi manggil cowoknya guys. Wah, keren. Ya ini sepasang. Diapain? Dapur dari sana. Digabur. Oke, nanti. Masa satu, berdua dong. Iya, bentar. Nih, Bukan. kita pegangin. Ambil satu lagi. Kalau yang ini nurut nih guys. Itu memang itu. Balapin, guys. Aduh. Gimana? Seru. Sakjana itu yang putih yang gede itu tadi, guys. Hah? Giring keras. Udah giring keras. Mm-mm. Ini padahal cewekannya baru ya. Baru Yang kemarin kenapa? mati. Kenapa? Mati lah. Ya itu tadi burungnya lagi dilepasin sama kakak sana tuh guys. Terus. Tekan salah. Jangan. Kabopol lah. Enggak, biar ngambil. Udah lepas dari situ. Bro. Kelapa yang cilik. Wis kak, wis. Op. Up. Ayo. Sik. Op. Nih lagi dilepasin. Hey. Terus. Burung. Mantap. Kita review dulu. Ya review. Ini luarnya nih. Pecah. Itunya bagus-bagus ya. Itu palanya ada jambulnya ya. Kepala. Bagus. Mana katanya mau review? Ini. Oh, itu namanya apa itu? Nah. Ini luarnya. Putih apa? Putih blorok. Blorok-bloroknya mana? Ini. Oh, iya. Mata Jawa. Matanya mata apa tuh? Kita asem. Mata asem. Oh, nyamperin. Terus yang itu pasangan yang mana? Itu. Manggil pasangannya. Guys, pasangannya guys.
Pasangan yang ini, yang buntut putih. Bagus nih. Tuh. Burung dara tuh burung paling cemburuan, guys. Enak di sini, guys. Tuh. Sawah. Ini lagi mendung sih soalnya nih. Junanya. Mendung. Aku mulai pulang ngaji jam 5 ketelatan. Oh. Kenapa sana? Kenapa? Kenapa? Iya, besok. Tiga. Demokrasi ya, guys. Padahal itu semuanya diunggah. Iya. Sekarang ini yang teriris sabun. Halal. Tadi yang ini tuh guys kenceng banget nih. Itu paling kenceng ya, yang buntut putih ya. Itu lagi diapain toh? Lagi mau dicemburuin. Oh, kasih buk. Ini giring keras guys. Tuh, lihat. Alah. Kenapa tuh seneng banget main merpati tuh? Seru guys kalau main merpati tuh. Kalau libur aja minggu itu main merpati. Main di mana? Papan panas. Paling bagus itu lapak. Oke, coba di yang satu lagi. Tuh, Yang satu apa sih namanya tuh? Burung apa tuh? burung megan. Megan. Ini mau review yang Oh, burungnya bagus, guys. silver. Iya. Ini yang paling besar ini, guys. Jumbo. Jumbo. Badannya. Pasang 150. Iya, Pak. Heeh. Murah, no? Penak guys. Yung kandang kelapa. Iya, itu karena udah sore. Kalau ini Dah dimasukin ke kandang, sekarang dimasukin ke kandang. Karena udah sore. sama udah sore, aku masukin darahnya ke kupon dulu ya guys. Kemana? Ke kupon. Gupon. Emang namanya Gupon ya? Heeh. Ya wes. Dilanjutin besoknya. Coba, kita masukin dulu ya. Oke. Ya. Bawa aja cewekan nanti juga nyamperin semuanya. Oh, nyamperin guys. Ade. Gini. Ada berbagai pos guys. Guys. Dadah. Baca lagi. Ini mau bawa yang mana? Yang jambul. Yang itu kan gak ada kandangnya. Itu kan gak ada kandangnya, Jun. Alah, harus sepatu. Nah. Oh, itu dicariin itu sama cowoknya. Cowoknya Cowok. di dalam kandang. Gak usah dikeplekin loh. Taruh aja ceweknya dalam kandang. Enak guys. Mm-mm. Paling kenceng. Mm-mm. Nanti itu mau tak kasih sini. Yang mana? Terang lagi guys. Kalau udah terang banget.
Ya takut lah burungnya sama Juna, mau diadu-adu terus kok. Ke. Ke. Ayo dimasukin sini. Tuh. Hehe. Oke. Masukin aja ke dalam cewekannya. Coba. Bukan cowokan yang masuk Jun, cewekan yang kabur. Tadi kan masuk sendiri. Burung ini yang ini paling susah nih. Burung paling susah ini. Udah kasih aja cewekannya ke yang lain, coba bawah, kasih bawah. Nah, baru deh balik. Nah, sekarang tutupin semuanya. Tutup. Itu kan pakai yang atap itu Jun. Yang gini nih. Pakai yang atap ini Jun. Nah, closing dulu. Dadah teman-teman, ketemu di video selanjutnya ya. Dadah.